Derch dise Wäakj waut ekj vesocht reed to moaken, ooda deed reed moaken, mie nenloten, waut prädj wie Sindach Vemeddach. Mien Jebäd es välmol tweschen mie un Gott, daut ekj disen Wajch bäd, daut Gott, waut well du un ekj vondoag hia brinjen? Waut west du hia brinjen? Bruk mie aus een Instrument. Un dan at the same time bäd eena oba daut eena selfst woat kjennen ut de Stich staupen un daut Gott woat kjennen räden vondoag. Ons Thema vondoag nan ekj disen Wajch: beroopen, heilich to sennen. Nu, ekj weet nich, waut die derch dän Senn jeit, ooda waut du jelieet hast, wan wie räden von heilich sennen. Ekj kaun mie väastalen, daut een manch eena, waut hia vondoag sett, ooda waut hia tohorchen deit, dee haft een bät een Problem met daut aun eenem selfst auntowanden. Wie kjennen daut woarschienlich vestonen, daut Gott es heilich. De Bibel nant am heilich, heilich, heilich. Waut meent bloos, daut hee gaunz heilich es, kjenn wie sajen. Woo doonen du un ekj daut aun ons aunwanden? Wan jemaunt wudd no die komen, froagen die: "Best du eena von de Heilje?" Wurscht du doa een Problem met haben to sajen: "Jo, ekj sie uk eena von dee"? Ekj jleew, wie wudden rein aule kjennen sajen, doa jeit irjentwaut aun, wan ekj wudd sellen sajen: "Jo, ekj sie uk eena von de Heilje", daut es een bät een Problem. Wan ekj nu wudd sajen: "Aule jie, waut doa heilich sent, wudd jie mol wellen oppstonen", wurscht du fuaz kloagen: "Ekj sto nu uk opp." Oba dan wurscht daut een bät onkloa met sennen. Woo wurscht du daut kloagen? Wan du wurscht oppjestonen sennen un dan wudden see aule romkjikjen, dan wudden see seenen, daut du steist uk. Wurscht du doamet okay sennen? Ooda wurscht du sajen: "No, ekj sat mie bloos trigj dol"? Soo, vondoag es daut Thema beroopen om heilich to sennen. Un wie woaren soo mol een grooten Poat em Oole Testament kjikjen, oba wan jie wellen, blädat no 1. Korinta, daut ieeschte Kapitel, de tweede Varsch, un wie finjen daut väl mol, daut en Paulus siene Breew, daut wan hee de Kjoakj deed bejreessen, daut hee an doa äwa denkjen halpen deed, daut see wieren heilich, ooda see wieren beroopen heilich to sennen. Un soo, 1. Korinta es een Exempel. Wie wudden kjeene aundre von Paulus siene Breew nämen un wudden daut doabennen uk finjen. Oba hia sajcht et nu em tweeden Varsch, 1. Korinta 1 sajcht: "Der Gemeinde Gottes zu Korinth." Nu, wan wie woaren wieda läsen, dan woa jie boolt enwoaren, daut dise Jemeent haud sea väl Trubbels. Un kjemmelje Trubbels. Oba wie kjikjen nu vondoag, woo wia de Bejreessunk, un de Bejreessunk es dit: "Der Gemeinde Gottes zu Korinth, den Geheiligten in Christo Jesum, den berufenen Heiligen, samt allen denen, die anrufen den Namen unseres Herrn Jesu Christi an allen ihren und unseren Orten." Soo, hia es de Jemeent doa en Korinth. Dee kjrieech dise Bejreessunk. Vondoag setten du un ekj hia, un vondoag dan es dise Bejreessunk aun die, un daut es den Geheiligten en onse Kjoakj, den berufenen Heiligen. Wan ekj dit Dinkj betrachten doo, un noch hia aun jestudieet hab, dan kom ekj bie disen Entschluss, daut wan wie kjennen sajen, Gott sien Hoat, wie sajen maunchmol von ons selfst, saj wie, daut en mien Hoat dan feel ekj dit, ooda en mien Hoat dan jankat mie dit. Jo, ooda de näakjste sajcht, dit wensch ekj mie gaunz von Hoaten. Waut wie really vesieekjen to sajen es, daut et es een sea wichtjet Poat, daut es deep en mie. Un wan ekj wudd kjennen vondoag sajen, daut en Gott sien Hoat, wan ekj uk nich weet, daut Gott een Hoat haft, oba bloos daut wie kjennen vestonen, dan haft Gott een Velangen, daut du un ekj woaren siene Macht un siene Heilichkjeit en ons oabeiden loten un daut siene Krauft derch ons schienen woat. Daut en Werkjlichkjeit es, waut Gott sien Beroop fa die es. Un met dise Jedanken well wie vondoag mol trigjgonen woaren no 2. Mose. Wie woaren en 5. Mose veleicht mea Tiet spenden, oba en 2. Mose, daut 6. Kapitel, dit es doa, wua Moses beroopen wort, en daut israelitische Volkj rut to leiden. Nu hab ekj eene Froag fa junt un ekj wudd jleichen von junt vondoag waut to hieren. Waut kjemt junt en Jedanken? Sajcht bloos waut jie denkjen doonen, oba waut kjemt junt en Jedanken, wan jie nu hieren, okay, wie woaren waut von Israel haben, wie woaren waut von Israel haben, woo dee ut Ägipten rutreisden, woo dee derch de Wiest reisden, un en dee Tiet, waut kjemt junt en Jedanken? Kaun ekj mol irjentwäm hieren, irjentwäa, jie doa bowen ooda wua emma du best, waut kjemt die en, wan du von daut hieren deist? Aun waut denkjst du dan? Okay, daut jeef Wota en de Wiest. Dankscheen. Waut kjemt junt noch en äwa daut Volkj Israel, äwa dise Tiet? Dankscheen. Daut wia eene Tiet, wua de Israeliten sullen Gott dolla kjanen lieren. Jo. Mea. Israel wia emma wada ontofräd. See kunnen nich onen Moses sennen fa 40 Doag, dan muaken see sikj aul wada een Aufgott, jo. Ekj well ekj mea hieren, waut kjemt junt em Senn, wan jie aun Israel denkjen? En dee Tiet. Wäa von junt kjricht fuaz daut Jefeel, oh, dit wia een Volkj Gottes? Es daut soo, jie denkjen doonen, dit wieren de Uterwählde von Gott. Ekj kjrie daut hia nich to hoolen, daut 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 es, waut ons biefaulen deit. Ons faulen de Dinja dolla bie, waut Schwierichkjeiten wieren, ooda ons faulen Gott siene Wunda bie. Oba wäa von ons wudd haben jedocht, oh, doa es Gottes Volkj. Un daut jeit doa hinja de Wolkj hinjaraun, daut jeit doa hinja de Feuersäule, un hia es Gott sien Volkj, Gott sien uterwähltet Volkj, daut jeit hia. 2. Mose, woa wie mol kjikjen. Daut 6. Kapitel, dit es wua Moses groot aum Aunfank noch mol es. Un daut sajcht hia: Darum sage den Kindern Israel: Ich bin der Herr und will euch ausführen von euren Lasten in Ägypten und will euch erretten von euren Frönen, daut Wuat meent Gefangenschaft, und will euch erlösen durch ausgereckten Arm und große Gerichte und will euch annehmen, horcht nu dit, und will euch annehmen zum Volk und will euer Gott sein, dass ihr's erfahren sollt, dass ich der Herr bin, euer Gott, der euch ausführt von der Last Ägyptens. Soo daut wia Gott sien Plon, daut doa wia Israel Gott kjanen deed, un hee sajcht: Dit es waut ekj well doonen. Jie woaren nu miene Krauft beläwen. Wan wie dan wudden äwabläden no 5. Mose, daut 4. Kapitel, dan sajcht et, es dit em 20. Varsch: Euch aber hat Gott, der Herr, angenommen und aus dem eisernen Ofen, nämlich aus Ägypten, geführt, dass ihr sein Erbvolk sollt sein, wie es ist an diesem Tag. Hia sent een poa Dinja, wua wie vondoag dän Dach en ons Läwen soo väl seenen un soo väl lieren kjennen, wan wie wellen. Ekj sie vondoag besorcht äwa mien ieejnet Läwen ooda äwa onse Famielje ooda äwa ons aule gaunze Christentum, daut dit es een Punkt, waut wie nich kloa jenuach haben. Dit es uk de Punkt, waut de Fient woat von ons vesieekjen, daut ieeschte wajch to nämen. Daut es de Uasoak, wuarom, wan ekj met junge Christen to doonen kjrie, eent von de ieeschte Froagen, waut ekj een Mensch froag, es: Best du die secha en diene Erleesunk? Un een manch eena sajcht: Nä, ekj sie nich. Daut es to väl, daut soone Menschen wurscht daut kjennen doa rut räden. Dee haben daut nich kloa. Woo kloa hast du daut? Wan wie wudden no Israel gonen, 5. Mose, daut wia 40 Joa lota aus 2. Mose. Wan wie wudden haben en 5. Mose met Israel toop jesäten un wudden Israel haben jefroacht: Jleefst du, daut du Gottes Volkj best? Ekj jleew, wie aule, waut hia vondoag toohorchen, dan, wie wudden aule jesajcht haben, daut sull Israel haben, soo es dit jewast. Jo, ekj sie Gottes Volkj. Ekj sie eena von dee. Woosoo wudden see daut jewist haben? Daut sajcht hia: "Euch aber hat der Herr angenommen und aus dem eisernen Ofen, nämlich aus Ägypten, geführt, dass ihr sein Erbteil sollt sein, wie es an diesem Tage ist." Ekj haud ieescht de Froag, wäa von ons wudd fuaz weeten, ekj sto opp, wan de Froag es: Best du eena von de Jeheilichten? Wan du un ekj wudden oppstonen en soone Froag aus daut, dan wudden wie daut aula fuaz nich weeten, daut ekj sto nich doawäajen opp, wan ekj werkjlich heilich, mie selfst sie nu eefach soo goot jeworden, nu sie ekj heilich. Ekj haud kloa, daut wan irjentwäa wudd met dee Idee oppstonen, daut dee wudd secha vefieet sennen. Un soo, wan du un ekj wudden, wan wie wudden oppstonen, waut wie aula wudden sellen, dan wudden wie met daut fuaz kloa haben, daut ekj sto ieescht bloos doawäajen opp, wan mie es waut jejäft worden. Dit hab ekj nich selfst vedeent, dit hab ekj mie nich oppjeschauft, dit es mie eefach jejäft worden en miene Loag, wua ekj bennen sie. Un dit es waut wie motten vestonen, wan ekj un du daut bejriepen kjennen, daut wie sent jeheilicht, daut es krakjt soo aus met Israel sajcht hia en 5. Mose, daut Gott haft junt aunjenomen. Doa wia nuscht waut Besondret met Israel, aundasch aus daut see wieren de Nokomenschoft von Abraham, Isaak un Jakob, waut Gott jesajcht haud, 470 Joa ver daut, daut ekj woa diene Kjinja noch mol hia han holen. Oba äwens haud Israel aun sikj selfst nuscht, waut Gott mucht an wälen. Hee haud uk goot kunt haben een aundret Volkj jewält. Un krakjt soo daut schauft daut met mie un die uk. Wie haben aun ons, wie haben veleicht eene goode Opptrakjunk jehaut. Wie läwden veleicht nich soo deep en Sind aus some Menschen doonen. Oba daut mucht nuscht, daut wie dan nu bäta Tootrett haben. Ooda mea wieet wieren bie Gott. Dit es een Jeschenkj. Dit wia een Dinkj waut Gott, wan wie derch 5. Mose doonen studieren, dit es een Dinkj waut Gott wichtich wia. 5. Mose, daut 27. Kapitel, doa sajcht et: "Und Mose und die Priester, die Leviten, redeten mit dem ganzen Israel und sprachen: Merke und höre zu, Israel, heute, dieses Tages bist du ein Volk des Herrn, deines Gottes geworden, dass du der Stimme des Herrn, deines Gottes, gehorsam seist und tust nach seinen Geboten und Rechten, die ich dir heute gebiete." Dan jankat wie dan dän Varsch en Kapitel ver doa bie, dan 5. Mose 26: "Und der Herr hat dir heute zugesagt, dass du sein eigen Volk sein sollst, wie es dir verheißen hat, so du alle seine Gebote hältst, und dass er dich zum Höchsten machen werde und du gerühmt, gepriesen und geehrt werdest über alle Völker, die er gemacht hat, dass du dem Herrn, deinem Gott, ein heiliges Volk seist, wie er geredet hat." Wan wie aun dise Dinja denkjen doonen, dan kjenn wie daut schot nuscht, wan wie aul daut äwent met aunnämen en daut Bilt, un dan wudden wie sajen, okay, Gott sajcht hia, daut du best een jeheilichtet Volkj. Daut wia Gott, waut sikj wälen deed, dee wia to sajen. Doa wia kjeena en Israel, waut sikj daut selfst haud enjebilt. Gott säd et. Un dan wudden du un ekj kjennen trigjkjikjen un sajen, okay, oba dee follen fuaz auf, soo aus wie hia. See hauden hinjawäajes väl Trubbel. Sea väl musten stoawen, because see jleewden nich aun Gott. See hauden väl, väl Trubbel. Ekj docht ieescht, daut, aus ekj junt froag, waut kjemt junt em Senn, wan jie aun Israel denkjen, daut some von junt wudden sajen, oh, na, ekj denkj fuaz aun aul äare Trubbels en de 40 Doag doa en de Wüste. Daut wundavolle Dinkj, waut wie en daut ooltestamentliche Bilt seenen, es, daut Gott haud een Velangen, soo aus ekj säd, siene Krauft derch een Volkj to wiesen. Soo aus wie hia ieescht läsen, dass du, und du gerühmt, gepriesen und geehrt werdest. Von wäa wia daut? Daut aule Velkja besied wudden daut seenen, daut hia es een besondret Volkj. Hia es een Volkj, daut schient. Hia es een Volkj, met daut lowen see. Hia es een Volkj, doa es eene Krauft bennen, waut sest wua nich es. Wan wie Israel äare Historie bekjikjen doonen, dan mott wie kjennen sajen, daut doa wia emma Enja, wua see en daut läwen deeden, soo aus Gott sien Hoat en de Sach wia. Aus Kjennich David Kjennich wia un uk noch en Salomo siene Tiet bennen, daut wia woarschienlich de Tiet, wua Israel opp kloaschte dit läwen deed en aule History. Väl Lied froagen maunchmol, wuarom woat David jenant ein Mann nach dem Herzen Gottes? Ekj jleew, daut kjenn wie leicht vestonen, wuarom woat David ein Mann nach dem Herzen Gottes jenant. Un de Uasoak wia, wan hee daut schaufen deed, waut Gott wull haben. Hee wia uk nich een volkomna Mensch. Oba derch David kunn dit passieren, soo aus wie hia läsen deeden, doa wieren uk some aundre Leidasch, wua dit passieren deed, dass du gerühmt, gepriesen und geehrt werdest über alle Völker. Aus wan Israel sikj aun Gott hoolen deed, wan see daut jleewden, daut see dit Volkj wieren, dan kjenn wie, soo aus David säd, daut ekj go däm Goliat entjäajen, because this Goliat, dee haft ons Gott jelastat. Daut haud nich met siene ieejne Ea to doonen, daut haud nich met sien ieejnet Volkj to doonen, daut haud met Gott to doonen. Un Gott es hia veoneat worden un soo, hee jinkj em volle Vetruen aun, daut wäajen dis Goliat Gott veoneat haud, doawäajen wudd Gott däm Goliat dolnämen un hee deed. Dän Wajch stunt de gaunze Welt, en eene gaunz korte Tiet, stunt de gaunze Welt un vewundad sikj äwa dit Volkj. Because see wälden doa bennen to sennen fa waut Gott an beroopen haud. Soo, vondoag well wie dis Punkt nich bloos aus een Punkt von Historie aunkjikjen, wie wellen vondoag hia selfst waut rutnämen. Nu bläda, wan jie june Bibel haben, no 1. Petrus, daut 2. Kapitel, un dis Varsch hia utwendich. Un soo, wan jie daut nich wellen haben bläden, dan saj wie dän bloos opp utwendich. Oba opp Huachdietsch hia sajcht et: Ihr aber, soo dit es nu de Jemeent, no waut Petrus schriewen deed: Ihr aber seid das auserwählte Geschlecht, das königliche Priestertum. Dis Varsch, dän motten du un ekj läsen, aus daut de Schreft to mie. Doo dän Varsch nich soo läsen, oh, na jo, somewhere sent uk noch some goode Menschen, to däm es dee jeschräwen. Dis Varsch es krakjt to die perseenlich, du woascht dien ieejnen Nomen hia kjennen haben, un du oba best daut uterwählte Kjint, das königliche Priestertum, das heilige Volk. It's wonderful, daut daut Niee Tastament emma wada aun de Jemeent jeschräwen woat. Un dan doafäa es et en de Mehrzahl, en de Plural. Das heilige Volk, das Volk des Eigentums. Du un ekj haben jeorwen. Israel sull oawen. Du un ekj haben jeorwen. Un hia es de Uasoak, dass ihr verkündigen sollt die Tugenden des, der euch berufen hat von der Finsternis zu seinem wunderbaren Licht. Ekj hab vondoag dise Froag. Du un ekj, soo aus wie ieescht em Thema hauden, berufen, heilig zu sein. Du un ekj sent fa dit rutjewält. Hia es wua de groote Unjascheet es. Soo aus ekj ieescht froagen deed, wan du wurscht jefroacht woaren, sto opp, wan du eena von dee best, waut utjewält es. Dan sullen du un ekj daut kloa haben. Un dit sullen wie aule Dach kloa haben. Wie sullen daut aule Dach kloa haben. Un besonda wan ekj en een Kaumf nenkomen doo, wua ekj feelen doo, wua de Fient jäajen mie fechten deit, dan sullen du un ekj daut kloa haben. Ekj sie uterwählt, soo aus et hia sajen deit, das königliche, das auserwählte Geschlecht zu einem königlichen Priestertum, das heilige Volk. Soo, de Froag es vondoag aun mie un die. Wan de Menschheit mie un die betrachten deit, un dee seenen, daut du trafst aun dämselwjen Kaumf aun, aus wua de Weltmensch uk auntrafen deit. Kjennen dee seenen, daut du un ekj en veschiedne Wäaj ons Kaumf to jewennen? Wie doonen dit nich, om daut Menschen sellen äwa ons goot räden, oba wie doonen dit, om daut Menschen sellen Gott siene Krauft en ons seenen. Un Gott woat jeieet woaren. Dit es von waut Jesus rät, hee sajcht: "Lot jun Licht opp soon Wies schienen, daut de Menschen daut woaren seenen en junt un dan Gott veharlichen." Soo aus du un ekj ons Kaumf kjamfen doonen, daut es, wua Menschen väl seenen, en woone Sied steist du. Om daut du un ekj dit kjennen kloa haben, dan brukt daut, daut wie ons bestendich Un ekj wudd sajen, sea bestendich. Dit es eene goode Aunjewanheit, daut wan ons de Uagen opgonen un ons daut Vestaunt oppwakjen deit, un des Morjens, ea du ut däm Bad rollen deist, wan du dan uk kaust to die sajen: "Ekj sie uk utjewält. Jo, ekj sie een Utjewälta." Opp Enjelsch nanen wie daut: "I am chosen." Deist du daut? Woo foaken spenden du un ekj een Dach, wua ons daut kjeenmol biefelt: "Ekj sie utjewält"? Woo foaken ha du un ekj aul Doag jespent en ons Läwen, wua wie dän Kaumf krakjt soo, mau krakjt soo kjamfen doonen, aus wan ekj äwahaupt nich em Gloowen wia? Miene Wieed, dee hieren sikj krakjt soo schlajcht. Ooda miene Jedanken sent krakjt soo diesta. Krakjt soo negativ, krakjt soo mootloos. Un de Menschen rom mie un die, dee seenen Gott siene Krauft nich. Dit es, leewe Tohorcha, vondoag zemorjes, om waut mie un dien Läwen sikj haundlen deit, es daut Gott siene Krauft derch ons woat to seenen sennen. Gott haft mie un die jewält, siene Krauft derch ons to wiesen. Krakjt soo aus de Israeliten äare Tiet. Gott haud een grooten Jefaulen, aul de Ploagen opp Ägipten to brinjen. Gott haud een grooten Jefaulen, daut Roode Mäa optomoaken, daut Israel drieech derchjinkj. Gott haud een grooten Jefaulen to seenen, aus Israel rom Jericho jinkj un woo de Wenj dolfoll, hee wees siene Krauft. Oba daut brukt daut Israel daut jleewen deed, waut Gott säd. Israel kjrieech väl Dinja nich, wiels see jleewden daut nich. Un krakjt soo schauft et vondoag, Gott luat, daut siene Krauft en dien Läwen sikj woat wiesen loten. Gott luat, daut de Menschen rom mie un die woaren seenen, daut doa es eene Krauft en ons derch Gott. Dit es fa waut wie beroopen sent. Dit es onse hechste Priority, waut wie em Läwen haben. Daut du un ekj woaren opp soon Wajch denkjen, daut wie woaren opp soon Wajch läwen, opp soon Wajch räden, opp soon Wajch schaufen, daut et woat to wiesen sennen. Wan du un ekj woaren en ons Kaumf nenkjikjen, de Dinja, met waut du daut schwoa hast, un wie haben aula something, dan woascht fuaz, ooda weens meist fuaz woascht seenen: "Oh, daut es krakjt waut et es. De Kaumf, waut ekj hab, dee schauft en mie opp soon Wajch, daut dise Krauft von Gott nich to seenen woat sennen." Soo, miene Froag vondoag fa ons, ea wie schluten doonen, es: Best du vondoag en de Loag, wua Gott siene Krauft en dien Läwen jeblockt es? Jo, du un ekj gonen nich unja en ons Christentum, oba wie kjennen uk nich dit rutschienen loten. Ekj sie too bedrekjt, ekj sie too sea voll met mie selfst. Un Gott siene Wol, fa waut hee mie un die jewält haft, schält nich derch. Wie läwen en eene Jebungenheit. Gott muak Israel frie von äare Jebungenheit en Ägipten, wiels hee wull siene Krauft derch Israel wiesen. Gott well uk mie un die frie moaken, wan du un ekj vondoag irjentwaut en ons Läwen haben, waut Gott siene Krauft derch ons schälen opphoolen deit, von daut well Gott mie un die uk frie moaken. Sent du un ekj vondoag, helst du die doafäa, daut du best uk eena von de Jewälde? Ekj well oppstonen toom bäden. Voda, du best ons väl wieet. Wie danken vondoag, daut du Israel wälen deetst, aus Israel en eene deepe Jefangenschoft wia en Ägipten. Von Besied to Besied, oam, onjelieet, sea, sea doljebrocht. Dan wälst du an doa rut un du weest diene Krauft derch an, un ekj dank die vondoag fa daut Exempel. Gott, vondoag sto wie ver die. Un wie feelen ons daut nich wieet, daut wie von dee Utjewälde sent. Daut wie von dee sent, wäm du jäwen deetst daut Jeschenkj von Läwen. Un du neemst ons ut onse Finsternis un satst ons uk em Licht. Gott, du weetst onse Kjamfen. Un du weetst, woo manch eena von ons vondoag dän Dach uk jebungen es. Un wie somehow kjennen daut Licht nich schienen loten, soo aus wie sullen kjennen. Gott, ekj bäd, daut wie aula wudden en onse Deemoot no die komen un lajen aules dol. sennen wellich daut to sennen, waut du brukst, om daut diene Krauft derch ons schienen woat. Herr, ekj bäd, jeff Jnod, ons fält daut needich aun daut. Ekj dank die oba, daut du ons aunjenomen hast. Halp, daut daut ons woat aunleiden to eene volle Freid un to eene volle Krauft von diene Jnod en ons auntowanden. En Jesus sienen Nomen. Amen.